Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре археологи шыравӗ пырать. Аса илтеретӗп, строительсем реконструкци тунӑ чухне этем шӑмми-шаккине, авалхи ҫурт никӗсне асӑрханӑ. Халӗ унта историксем ӗҫлеҫҫӗ. 17-мӗш-18-мӗш ӗмӗрсенче кунта масар пулнӑ тесе шутлаҫҫӗ ӑсчахсем. Строительсем ҫын шӑмми-шаккине фонтан тума пуҫласан асӑрханӑ. Кун пирки вӗсем тӳрех тӗрлӗ ведомствӑна пӗлтернӗ. Ку вырӑна малтан следовательсем тӗпченӗ, халӗ археологсем ӗҫлеҫҫӗ. Подряд организацийӗ ӑсчахсене тӑрӑшма лайӑх майсем йӗркеленӗ, виткӗч туса панӑ. Халӗ ҫумӑр та, сивӗ те хӑратмасть вӗсене. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн истори факультетӗнче виҫҫӗмӗш курсра вӗренекен 20 студент пулӑшать ученӑйсене. Шырав ӗҫне пӗр уйӑхра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Ҫак вырӑнта 17-мӗш-18-мӗш ӗмӗрсенче Благовещени чиркӗвӗ, ун ҫумӗнче масар пулнӑ тесе шутлаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Ҫӗр айӗнчен тухнӑ шӑмӑсене вӗсем хутаҫсене хураҫҫӗ. Ҫак ӗҫӗ мана шутсӑр интереслӗ, мӗншӗн тесен мана валли ҫак шӑмӑсене чавни, ну, хусамӑрӑн ӗлӗкхи авалхи пурнӑҫпа патнерех ҫывхарнӑ пакрах туйӑнать тата ҫак шӑмӑсем вӑйлӑ хӑват, интерес параҫҫӗ. Ҫак хутаҫра ҫыннӑн шӑммисем, кунта ун пек шӑмӑсем пӗрре анчах мар. Пӗтӗм ҫӗртре ӑҫта пӑхсан, ну, чавнӑ-ҫемӗн шӑмӑ ҫине шӑмӑ тухса пырать. Каснӑ састӑп чавнӑ-ҫемӗн шӑмӑ тухса пырать. 120 тӑваткал метр чавса тӗпчемелле. Вырӑна уйрӑм лаптӑксем ҫине пайласа тухнӑ. Шӑмӑсене, япаласене ӑҫта, мӗн тарӑнӑшӗнче тупнине ҫырса пыраҫҫӗ. Тӗпчев ӗҫӗнче ҫакӑ питӗ пӗлтерӗшлӗ. Кунта ҫитӗннисен те, ачасен те шӑмми-шакки тӗл пулать. Шупашкарта ӗлӗк-авал пушарсем час-час пулнӑ. Ҫулӑм алхаснӑ вырӑнта кӑмрӑк сийӗсем курӑнаҫҫӗ. Археологсем хӑйсене уйӑрса панӑ лаптӑкра кӑна ӗҫлеҫҫӗ. 3 метр тарӑнӑш шӑтӑкри ҫӗр, чул, хӑйӑр тӑрӑх ҫак вырӑнта мӗн пулнине палӑртма пулать. Кунта пире участок уйӑрса панӑ, ҫавӑнта ӗҫлетпӗр. Мӗншӗн тесен участокӗ питӗ пысӑк. Ҫак шӑмӑ сӑмахран паратӑр эсир? Ой, ҫак шӑмӑсене чӗкӗнместпӗр те вӗсем, мӗншӗн тесессӗн пирӗн кунта ӗҫӗ тата пур нумай. Куҫан пекех юлать. Куҫан пекех юлать вара. Кунта пуҫ шӑммине те курма пулать, ҫурӑм шӑммисем те питӗ нумай. Кунта веҫех пӑтраштарса пӗтернӗ, мӗншӗн тесессӗн ҫирӗм шӑмминче стройка тунӑ чухне строительсем питӗ асӑрхамасӑр ӗҫленӗ, хальхи пек мар. Хальхисем пире каласа каланӑ та, пире лайӑх ӗнтӗ ӗҫлепӗр, веҫех тӗрӗслеме пултаратпӑр. А малтанхисем вара питӗ япӑх ӗҫленӗ темелле, пӑхса та ман вӗсем пӑтраштанӑ та пӑтраштанӑ. Стройка ӗҫӗ ҫав пек ӗнтӗ вӑл. Чи авалхи сий 15-мӗш ӗмӗрти тесе шутлаҫҫӗ. Археологи тӗпчевне гуманитари институтӗнчи ӑсчахсем йӗркелесе асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Студентсем вара пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ. Вӗсем ятарлӑ кӗреҫепе, киҫтӗкпе ӗҫлеҫҫӗ. Тӑпрана урапапа турттараҫҫӗ. Эсир хӑвӑрах курма пултаратӑр, ҫын шӑммисене, тӗслӗхрен акӑ ҫын пуҫ шӑмми, ҫын ураш, алӑ шӑммисем. Кунта вӗсем кашни метртан выртаҫҫӗ. Кайран эпир кашни шӑмсене уйӑрласа, тасатса тӗрӗслетпӗр, хӑҫантанпа вӗсем выртнине кунта, мӗнле пытарнӑ вӗсене и тата ну, кам унта, е арҫын вӑл, е арҫын ача унта, е хӗрарӑм парлӑ илетпӗр. Вӗсемпе пӗрле унта-кунта выртсан темле укҫа-тенкӗсем, ҫӗҫӗсем или ытти япаласем пулсан пире ҫӑмӑлрах пулать вӗсене палӑртма. Хӑҫан ӗмӗр, мӗнле ӗмӗр да вӗсем пурӑннӑ, мӗнпе усӑ курнӑ. Историксем каланӑ тӑрӑх, Хӗрлӗ тӳремре ӗлӗк-авалах пурнӑҫ вӗресе тӑнӑ. Кунта пасар пулнӑ, пуян купсасем пурӑннӑ. Ҫавӑнпа ҫак вырӑн тӗпчевҫӗсемшӗн уйрӑмах кӑткӑс. Хусантан антрополога та чӗнсе илнӗ. Вӑл шӑмӑсем тӑрӑх ҫынсем мӗнпе апатланнине, мӗнле чирпе аптранине палӑртать. Анчах та ҫакӑн валли вӑхӑт кирлӗ. Кунта пулнӑ Благовещени чиркӗвӗ ҫумӗнче хӑй вӑхӑтӗнче паллӑ ҫынсене пытарнӑ тесе шутлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.